Pai babiyet nga try nga kwa ban penken mau. Ban nga tiap mapi baro pi adan ya kata ka mobile. POE menen kala asapred katukadur jong uba arden bat uba deng dotrong hapo ki social media. Nga try ngam dan kam ban batai mga mano badeng ta badeng dotrong. Upa jumlian ban banyu jisu. Upa belian ban banyu kinong yalam niam. Mentang laso tu kadon ka connection hapadeng kini. Ka connection ka bejur hadu kata-kata hapadeng katu katne ki YouTubers kiba persyang ban yalam baklayo patba bat keren ben yakinong layam niam. Ngabu ka jingkeli ha dalak hot kadot hamadan pilih IFIR yakinong yalam lajong. Balay pimlaban senang man kraw kumutaw leader ba iya je kajaj ben riu. Syua bakin keren ben ye ki fadari ki pastor. Paj ba bayit. Wadnom sya yalam bakla. Haba ukta lani ukuran yang uong ba kumno uta unu kersan pra lani uta ba yalap election hau pra di buat tim sang ngam cuma poi berkat repeleng bahkan ngejing tim sang kejonga ka kata iki high level ngam cuma poi berkat bahkan ngejing tim sang jonga ka kata ya kita kiberiu kibalik ngam cuma poi berkat ya kita kibas ngorem mo namar balik ubas ngorem di ubalik ubarem di ubalik sto ubarem di ubalik ubarem day namar ba ule ubas ngorem ru day ba ule namar habang akrem tengam simla mention re no nga ong bet kino sensyar kibato kibatem kibabam sap kin sadujat na kini jela Henry ilam bakla ngan ong ipi ba ubri ubatem tim sang uday unokan bas lani uta supportar jongka BPP ngan ong ipi lada kibarit baria kimbong kumno kat kibri berasa jet kibadai kapten kibadai gilidar pak kinang mong balai ngasa syak barang song shit barang song kumen namar balai kan ong ipi ngala debut lupa ba karai jong ubarit ban pen kenya ka high level menta kadon kajing kermen ngasyak ngadas ngo komen si siang ngadas ngo song shit si siang namar balai ngas ngo tu ba kala day sakapali jong ubarit ban yo ya high level namar bro si kata yo high level ya kibarit temanta unsa yo da ubarit ya high level day nakan ne katao bangasa kemen bangin airu ni kibarit kibaria kibadok